Күннэргэ Намнааҕы спортивнай комплекска олохтоох ис дьыала органын итиэннэ ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин эдэр үлэһиттэрин иккэрдаларыгар күрэхтэһии ыытылынна. Муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар тэрээһини коллегабыт Александр Колмогоров кэтээн көрдө. Улуу Кыайыы 70 сылын иитинэн, ону тэҥэ эдэр специалистэргэ спорду пропагандалыыр сыаллаах ыытыллар тыҥааһыннаах күрэххэ Нам улууһун ис дьыала уорганын ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ дуобакка, волейболга, хапсаҕайга, маска, маны тэҥэ кынат тардыһыыга күөн көрүстүлэр. Үс өттүттэн биһи Совет ветеранов МВД уонна Нам улууһун ис дьыалаҕа отдела уонна бу Нам улууһун МЧС үлэһиттэрин бу руководствотын кытары үһүөн холбоһон сүбэлэһэн бараммыт бу маннык күрэхтэһиини ыытыахха биэс көрүҥҥэ диэн. Ким күүстээҕин быһаарар күрэххэ Нам улууһун ыксаллаах быһыы-майгы байыаһа, быйылгы Дыгын оонньууларын чемпиона Алексей Кудуков мас тардыһыы уонна хапсаҕай көрүҥнэригэр бэйэтин ыйааһыныгар тэҥнээхтэрин булбата. Онтон тэрээһин уопсай түмүгүнэн биэс көрүҥҥэ барытыгар бастыҥ көрдөрүүлээх, ыксаллаах быһыы-майгы тустаах үлэһиттэрэ бастакы миэстэни ылары ситистилэр. Бэйэм санаабар, ким бэлэмнээх, ол кыайдын диэн буолбута. Бары да бэлэмнээх кэлбиттэрэ буолуо уонна Оттон күрэх диэн күрэх хайдах баар буолуон сөп. Онон да кыайдыбыт. Тэрийээччилэр маҥнайгы төгүлүн ыытыллыбыт күрэхтэһиини үтүө үгэскэ кубулутан аны сыл ахсын ыытарга сыал-сорук туруоруналлар. Александр Колмогоров, Василий Ильин, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.